So today we're testing my Breaking train. news. My son train. ate all the food. Let's go, guys. It's Go, time. go, go. One last chance lang to guys. He ketchup on the field. And he, Harjin! di ba alam? Hardin. Dalanan mo ni Hardin. Dalanan naman eh. Ayo, Joke lang. dalanan mo ni. Dalanan Dalanan mo ni. Dalanan mo, masigo ni. Diba ni? Di ko tata ng muka. Ayan na, guys. Wee! Kina. Wee! Boing. Wee! He Di na ketchup kita on na- the field. Ayan na, Harjin, luno. Eh! Arayong kami duman sa kapo. Sas! Parayong pa kami, Harjin. Ang patiin ko ang arayo namin nabot. Oh, shush! Patiin niya. Ha? Hala! Oh no! Shush. Oh, shucks. One last na lang ni Harjin talaga. One last na lang. Anong wanas, Pero, wanas. pang pundo mo. Ayun na. Ayun na guys. Ay, Harjin, talan. Oh, kalo mo pundo. Luma, itok-itok kita ka ni Harjin. Mahuhulog kita kan sa may ano. Diyan sa may tubig. Nakahanap kami treasure. Gold. Wait! Bye-bye. Oh. Mahanap kitang treasure.